Welcome dito'y Ilocano Radio Drama Duha ka Libo ug 26. Ti Masakbayan. Ti Kabit, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Imbag, tanasabat ka dito'y dalan. Masigurado ka nagsweldo ka. Mangted ka man iti kwarta, manakaw. Isardeng yuman nga mintibisyo yu asugal nanang. Naglaing kayo ama kitong its, kananya pa'y dita asugal. Day talahang matipagliwliwa ka. Ipari tsukit din. Apay, milyon ay ati itay-tayak. Uray basit, numaurnong, ato day jay nanang. Ay mangted ka kidding. Itid mo man amin kan ni bakit mong. Saan ko nga itid amin, nanang? Anyang iti kwartak no itid ko amin kinibakit ko. Isungay kanak, sakbay ngayon trigam kan ni bakit mo, ti kwartam. Ay, halaman langan. Ngam kastay ko na ako na. Saan nga iti sugalan ti papanan nyo? Isardeng yung ti agsugal. Kasano ang makasubutak ngay no isardeng ko? Naladaw ka mo't ita. Ada ka din na panang sakbay ang nagawid ka? Apay adamagam no apay naladawak. Agat atap ka kadi? Ay, saan mo't lakay? Dinamag kulaang mo't. Tasaan ka mo't asigod akasta. Di ka kumamot agbalin ama nagatap launay. Diya kaya ti kasta. O sige, lipato mong ti dinamag ko. Sa anak mo't nga agat atap. Ina ko naggautamangan tayon. Nasaysayat pa'y. Saan kat atila damdamagam? Saan ko nga ulitan ti agdamag? Ayan ni Lenny. Ada ija kwarto na. Adamin homework na. Oh, apay analiday ka, friend. Saan ka matasigod akasta? Kuamin, friend. Ada nagbaliwan ti asawak. Idi damagak no apay analadaw asimang pet. Maditi sungbat na kanya. Saan nga taan na banno? Iso ang maditi pa nagsungsungbat na ako nam? Anya ko mati nakabanugan na. Madlaw ko ngamin. Asaan akas idin ti iiliwan na kanya. Agpaliiw ka. Amakan madamot makagapo, friend. Di na pa'y iyawat amin asweldonan. Anya? Ni James kat ititid namat amin asweldo na. Baybay aklatan Tako na namot a pocket money na kamo ti dadduma. No ni James ti kasta adina itad amin asweldo na. Aga tapaklakit di. Mami, apay ang pasaray awan ni Daddy. Amano da inaramid na. Iso asaan manan asimangpet, anak. Madlaw ko ano agawid. Kasla saan amailiw ka na ta? Saan man? Nabanubla siguro. Iso akas jay. Apay ngay idi, mami. Uray na banog. Kat naragsaklat no sumangpat. Nadlaw mo mo't gayam day ta, anak. Mami. Adda pa'y jay, adda kami ijerwar. Adda imawag. Kat inawagan na iti darling. Ha? Pudno ka di day ta, anak? Mami. Kunak nga rod no sikat imawag. Ngam jakmat nanggag nga inawagan na ka iti darling. Bakit? Kunanamatkan ka, mami. Kunak no mabayaganak nga aguray kan ka, darling. Inuray ko pa'y mat ati dismissal mi. Sakbay ari muhara. Amo ka din ibakat mo nga relasyon ta? Apay ko mga ibagat. Inton nagreklamo, delikado tan. Siyak nga minti mo na akaayan-ayat mo. Apay nga isuting kalaysam. Sikamot ngamin. Sinaktam tiriknak. Kunam nga break ta idin. Iso ngayon kasar ko ni Jenny. Ay, idi nga minapanak ijay abroad. Kunak numalipatan ka. Saan mo't gayam? Ngamin, di nakmatin ka sa salbag anigro. Ay ayatan kalata, itilikodan ti amin. Uray siyak, ay ayatan ka mat. Iso nga inawagan ka, apa man na simang pweta. Mami, kasangay mo. Ngam apay asaan ang nagawid ni Daddy. Jakman amo, di pa imawag mat. Inawagam ka din ni Daddy, Mami? Saan, anak? Pinaliiw ko, nung malagit na ti kasangay ko. Nang talaga nalipatan na ni Daddy.
Awagak man nga rod. Adakan ka day ka, anak. Uray saan na nagawid. Pag nagiging No kinablaawan na kako. isuda ti kainagaw ko kinisam. Anya nga ta ti aramidak. Tapnuguraan ni Samday Jay a Jenny. Masapul amang panunutak iti abdang. Tapno mabukudak ni Sam. Anya nga ta tinagkurangak ka ni Daddy. Apay adakkel tinagbaliwan na. Uray itala ko maakasangay ko analagip na. Mami, asino nga tati umay ita katrabiin? Siya kung timang lukat, anak. Mabit lang. Happy birthday, bakit? Oh, awatam da ito'y sabong kin cake. Ada ka. Kunak nalipatan ako na. Mailiw ako na ikan kalakay. Arakupan ka man. Awan samad ni Sam dito'y kampo. Sumangpat inton madamdama, Commander. Sa balin tinasumok di gayam mo. Kanayon apumanaw dito'y kampo. At ang amin apartment na iti asidag, sir. Paggastusan na pailayang ti apartment. At alang aruden pagturugan dito'y kampo. Ay, huwag nga rod, sir. Madamdama lang, danday jay. Standby tayo lang. Urayan tayo ti order. Amangan no may-deploy tayo iti sa bali nga isla. Maisabak tayo kadimanan, sir. No kumaro ti parikot, may papan kadag iti rebelde. Kapilitan amapan tayo ijay. Nagsapa pa ilaang agrub-rubot ka, lakay. Pimanawak nga minidya kampo. Amang ano sa pulendak. Kasta ka di? Mabit lang nga rod. Taitimplaan ka iti kape. Ada na pudot, ada no. Anya ka di nga oras nga agriing ni Lenny. Riingat laangan. Nalado nga min anaturo. Gapoy ti assignment na. Saan ka unay nga agdardaras? Diyak ti maladaw. Ha? O sige, ingkapay nga rod agpakada ka ni Lenny. Sigurado asapulan na ka nung makariing. Lenny anak, inako niti trabaho. Daddy, imay ka dito silad ko? Umayaklag pakadakan ka anak. Inako niti trabaho. Naladaw ka si mangput idirabi eh. Ita, nagsapa ka apumanaw. Apay ngay, Daddy. Saan ka da pinatgakon tikid daw mo nga umayak? No saan ko akinid daw? Saan ka nagawid? Agawid ak tumanen. Agpakadak pa iti boss mi. Asi, inako na ka. Bye. Basta ikarim ha. Agawid ka manen, Daddy. Wan anak, promise. Agawid ak tumanen. Sige, babayan. Imbagta na sapa ka asim mangpat. Ay no, jak nakaturturo. Tag may saak dito apartment. Iso nga rod na nasapa kasi mangpet. Tado magasak pa dito eh. Sakbay ang mapana ka dya kampo. Api nga min anapan ka pala ang ijay ayan ni Jenny. Uray na panak, tas si kamat ti ay ayatek. Napanak lang, tapno sana gumura ti anak ko. Apay no alaam-laangan ti anak mo dito sidong ta, darling. Isina mo ni Jenny. Panagkunam ka di, kat kayat ni Jenny ama isina kan kuha na ti anak mi. No api nga min nga inkasar mo day jay a babae. Amomon ti makagapo, saan ka di? No saan ka apim manaw? Adayo kuma, ngayong kalaysak ni Jenny. Ada ibagak. Ngam di mo ibagbaga nga indanon ko kan kagayam. Anya ka direta. Sakbay nga ibagak. Adaman pa'y damagak. Kurang ka di pa'y itid nila kay mo kan kasweldo na. Talaga akurang, friend. Ada ka no apartment na itiruwar ti kampo. Kasta ti ko na nila kay ko. Ha? Apay nga apartment. Adamat pagturogan da iti kampo da. Da itamat nga ragtidak kala pagsidsid na awak. Nabayag ka din dahi dyan apartment na, friend? Ay, tsaka mo, saan nga ta? Nagsinublianda ka ni Joanne? Nasigo da kayan ayat na? Ha? Apay, si mangpot ka din dahi dyan manipod iji abroad? Uwan saman.
Sinapol na kaitay ni Commander, bro. Ingkag pakita kan ko na. Anya timbagam anak. Basta imbagak, asumangpot kamot laeng. Sige bro, agpakita ak. Tapno di na ibaga, anag-awulak. Sapay amangan no adda order, ama pantayo kano iti sabali nga isla. Ijay ka di kanayon apapapanandag iti rebelde, bro. Huwag nga rod, bro. Delikado nga rod. No sumabak tayo manen. Sapay ti platon tayo kano, ti medyo agbayag ijay. Ijay ka di ti sumaruno a destino tayo. Day tamat ti kunan ni Commander, bro. May kan tayo iti duang aldaw, amapan kadag iti babalay tayo. Iti may katlong aldaw, agrubwat tayon. Mapantayon iti sabali nga isla. Nakasaganan tumatan ti military truck apagluganan tayo. Awan ti maladaw. Yes, sir! Sige. Sige na tayo nga roden. Agawid ka kadi ijay lugar tayo, bro? Huwag, bro. Siga, di ka agpakada kadagiti aginam. Ay, yawag kong tulangan, bro. Kagap-gapok mat ijay, di rabi. Ah, kasta gayam. Ijay gayam tinaggapuam. Huwag, bro. Apay, di ka agpakada kadagiti aginam? Yawag kong tulangan, bro. Kagap-gapok mat ijay, di rabi. Kasta. Ijay gayam tinaggapuam. Wen, bro. Isu asaan na masapol ang mapanak pa ijay. Ni, apay nga ron nga agrub-rubwat ka rumwar. Papanamay. Adala papanak, bro. Ingkan iti papanan. Pamapanak matan iti papanak. Sige nga rod, bro. Sang butak ti umon abos. Tapno makadano nakadagos ijay lugar tayo. Mailiw kan samot unay na, bro. Gagangay na, bro. Nabayag ajak nagaw-awid. Agrubot na. Tayintag pa siya. Sakbay ang mai-deploy kami iti sabali nga isla. Anya? Mabayag kayo ka di ijay, darling. Amang ano ijay kami na may destino. Agmay may saak dito apartment. Pagsaritaan ta day tayo ijay restaurant apapananta. Intag pa siya. Tadwala nga aldaw tinaitid a time out mi. Kasta ka di. O sige nga, Rod. Intapay agpasyar kan mangan iti erwar. Diyak ko nagluto ag-take out kalaangan iti kanan tanto dito apartment. Sika no kasta ti kahit mo. Adakan lakay? Uwan bagat. Ngamlading itak. Duwala ang aldaw ti time out mi. Mapan kami kano iti sabali nga isla. Ijay ti pakaidistinwan ti platon mi. Kaya't mo asawan. Umadayo ti destinasyon mo, lakay. Huwag nga ron bagat. Sapay ado kano ti simbang ba ijay a rebelde. Ano kasta? Ing kayo makigubat? Pag madyan mati kasta trabaho, lakay. Anyamay nga ron bagat. Isu nga ron ti trabaho ka. Timang salwad iti pagilian tayo kontra kadag iti kabusor. Agan-anad kanto akanayon ijay Ay na, di ka kadiagdanag bagat. Kanayo nak nga agan-anad para kan kadag iti anak ta. Di mo liwliwayan ti agkid daw iti panarabay ti Diyos. Mami, nakitak matikadwan ni Daddy a soldado. Ni uncle mo James, anak? When, Mami? Nagkuyog na nga taka ni Dadim anagawid? Apay nagsubli adagos ni Dadim? Saan, Mami? Nakita ka kasangsangpet na. Taad daawit na abakpak. Kasta ka di? Amahan no nagsinublat da nagawid. Kasta nga ta, Mami? Nalabit, anak. Adda ka din nila kay mo? Iso anak itsenda ka matgaya man? Ha? Nagawid lang nila kay ko, iti kasangay ko. Ngam nagsublimat lang iti kabigatan na. Nagsapa nga rod nagsubli. Kaya't mo asawan. Saan nga may nagpakada-kada kayo ka ni Lenny? Nagpakada? Apay ko nga nagpakada, friend. Kuna nga min nila kay kong pinalubusan ida ti commander da nga agawid. Takalpasan ti duha nga aldaw, mapanda ija Mindanao. May deploy da kano ijay. Delikado nga rod na may deploy da ijay. Apay nga mamutimbaga ni Sam idinagawid.
Kay bagbaga ka ni Commander, itay bigat gayam. Kasta? Ngam, apay asaan ang nagawid ni Sam? Nabanuga ka nagpasyar, darling. Agidak pa'y Sana bali, tadamot in take out tama kan. Ay, darling. Masapol nga agawid ka pa ijay lugar tayo. No mabayagan kami ijay Mindanao. Awan kaduam dito eh. Basta kanayon kang umawag ha, darling. Kan ipawitan nak iti kwarta. Tawan pagsapulak dito eh. Awan matang trabaho. Ariglado, darling. Aginanakan. Tawagak pa iti anak ko. Agpakadak. Ibagak amapan kami iti Mindanao. O sige, darling. Maturugak pa ya. Tanabanugak iti panagpasyerta. Umay kaadagos ha. Apaman amaawagam ni Lenny. Agida ka iti arpad ko. Hello, Lakay. Kaano ka dito ipapan mo, Ijay Mindanao? Nagawid ka kumapay mo't dito'y sakbay amapan ka, Ijay. Kagap-gapok dita saan ka di? Kasano ti panakamo? Amapan kami iti Mindanao. Imbaga ni Imelda. Mabayag kayo ka di, Ijay? Di tamat timbaga ni Commander. Ang mga ijay ti sumaro na destino mi. Ay, kasta ka di? Agan-anad ka nga roda ka na yun, Lakay. Wen, oray saan mong ibaga. Talagang agan nadak. Ayan mo nga rod ita. Katiti kampo Sa dino pa'y kuma? Kunak nga da ka iti apartment mo. Sino tinang ibagakan ka nga da apartment ko? Ha? Kasla na damag ko ngamin nga ada ka no apartment mo. Sana bali. Basta agan nagkalakay, Sige, bye. Oo, apay anak kalupangat ka. Ada ka di parikot. Kasano ang naamuan ni Jenny nga da apartment ko? Maan-ano ko man maamuan na nga ada apartment mo. Kabutan mo ka din ni Jenny. Saan ko akabuteng? Ngem no agdarom, madaksanta. Ang mga no umanay pa'y apakaikatak iti trabaho. Inton makaawidak ijay lugar tayo. Si putak tigaraw na, no napudno matlakan ka. Basta saan amat ang ranti anak ko Apay ko maadang rak ni Lenny. Kita agman, no talaga anasing patiin kalay Sam. Makamo ka. Mapan kamin inton bigat. Inton bigat kadimat ti panagawid mo iti lugar tayo. Anya pa ingay. Jakmat kaya tagmay-may sa dito eh. Naawat kong timpawit ni James. Naawat mo ka di matimpawit ni Sam nga asawam? Saan pa, friend? Saan pa yan nagpawpawit? Inawagak idi, ngam ko na nga awan ka no ti signal, iji papananda. Saan ka no ang makatext no makaawag? Saan mat ka na yun nga dada iti bantay? Pasaray sumalog da ka no mat iti main camp da? Ay, diyak man mo, friend. No saan ko nga awagan? Saanan nga umawag? Umawag mat nila kay ko no makasalog da manipod bantay. Saan ko nakulkulitan? Tagungat mat ngamin. Diyak kayak nga agpungtot. Kasano ti biyag yung nga agiina? No saan ka nga agsusweldo? Day tarod kat. Makapaawan ganas. Agpaspasen siya aklaang friend. Agdaak iti asidag ti pagadalan apang isursurwan ni Jenny. Si putak man. Didak man yaw, tanakamaskan na kasanglasa. Ni Jenny ti makita. Adda imasidag a maestro. Na, agkat katawad ang agsarsaritan. Picturak man ida, babaan iti cellphone ko. Pero war ko ti cellphone ko. Adita, naalaak ida iti ladawan. Isend ko kinisang. Sigurado lakit di. Apagbabaw yan na ti panangikalay sana kinig Jenny. Bro, apa nakarupangat ka mangkit kita dita cellphone mo?
Kita man tayo ladawan nga insend da kanyak. Kita man. Ay na. Rinabak siguro ti lalaki. Isong agkat katawa da. Ti balang kantis a babae. Adda sa bali akarin rin nabak na. Awan mo ti madingar aramiden na, bro. Agkat katawa dalaan. Awan ti madingar aramiden da. Taadada iti pagadalan. Ngem no ngay awan makakitkita kadakwada. Siguradong adda milagro ang mapasamak. Saan mat siguro, bro? Amok ni Jenny, manipod pa idi. Nasingpat ti asawam. Idi dayta. Ngem di mo amuitan, ta di mo matbambantayan. Nagpawit ka din ti anak ko. Para mananak man mo't iti sweldo ti anak ko. Umunag kayo pa'y at agkape kayo, nanang. Nabayag asan nga nagpawpawit ni Sam. Anya, apay kumasaan nga agpawit. Mangtod kakit din, tawan pulos kwartak. Agpayso ti ibagbagak, nanang. Saan nga agpawpawit ni Sam? Ay di nakimutan, ta sweldo ti anak ko dayta. Ikan kayong tulaangan into nagsweldo ak, nanang. Talaga ngamin ang nakalipatan ni Sam. Umunag kayo at agkape kayo, pay. Ay saan akapitim mayak? Ala, ibingayan nak iti sweldo ni Sam. Ladingitak, nanang. Ngamkas na kunakon. Talaga asaan nga agpawpawit ni Sam. Inak man lagan, no awan mo't lamaitan mo kanya ka kwarta. Oh, nana, da kayo mat ti masabat ko. Anya ti parikot nyo, dumayamudong kayo mat. Sikamot dayta. Saan ka di nga da kay di abroad? Simang puweta ko, nana. Ay, mabit lang. Ikan kayo man iti kwartayo. Huwag pa iso? Ikan ra kiti kwarta? Wala nga. Kwarta lang dayta. Ay, mabit lang ha. Mangirwarak iti bag ko. Oh, kadayta na. Igatang yung iti lipstick yo. Pagpamanicure yo, tapno ag nanayon ti pintas yo. Ay, imbag pa ikan ka, tama ikan na. Ngam jay balang kantis a Jenny. Imot day jay ang babae. Di kayo madanagan. Basta da kwarta, ikan kayo. Esus! Sigala ko man tinagbali na manugang ko. Saan aday jay ang babae? Agsagana kayo. At da kano nakita dagiti kakadwa. Anak adidillaw titigtignay na iti may kadwa abantay. Maisabak tayo man nga roden, sir. Uray ko ma. No di nadadagsan met dagiti awit tayo ang armas. Ni Apo Diyos ko matimang tarabay kada tayo, bro. Ne, mabuting kansamat, bro. Uwan, bro. Ngam iti amin naganwat tayo. Kidawan tayo latta, ti panarabay ti Apo. Pudno dayta. Masapul mat ngay kamang tayo iti Apo ti amin. Tagas pangarigan no awan gasat tayo. Sumaklang ti kararwa tayo kenkwana. Ala, isagana yon dagiti armasyo. Sigurado. Agtudo man na iti bala no makadanon tayo jay. Amin tayo kuma soldado, ket adda bulletproof vest tayo. Kumaa. Nagmayaten ngay no amin tayo ket adda kastana. Nataltalged tayo kuma. Nakitak ni John iterwar ti campus ti pagadalan. Ha? Adda dito'y Pilipinas ni Joan? Madlaw ko kat adadanag mo. Apay ka di, kat nagkalay sa kayo mat kini Sam. Kukwa mo ni Sam. Awanan maaramidan ni Joan. Agamin may sa arabi nga agtagtagainap ni Sam. Awawagan na tinagan ni Joan. Katriniing ko. Anya? Dinamag mo kumaano apay nga awagan na ni Joan. Dinamag ko nga rod. Ngam nagungat adagos. Narugit ka no ti utak ko. Saan matasigo da kasta nila kay mo? Saan ka di? Jack man mo. Managpupudot mo tan ni Sam. Saan ko ang susgaan nila kay mo Ngam itiimbagam amapaspasamak. Agah tapakon. Hello, nakaawag ka mat, anak ko. Magit kita yo kadin ni Jenny, nanang. Oray jak makit, kita day jay abalang kantis. Imbag pa'y ni Joan tanasingpat.
Talaga palang kantis na dya, babae. Nanan, da kayo ti pangipawita kiti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Oo, nanak ko! Ariglado! Oray jak makit-kita day jay balang kantis. Imbag pa ni Joe ang tanasing pa. Talaga palang kantis na dya, babae, nanang. Awan gayam, pawitan kayo iti kwarta. Ikan yun ni Lenny. Ngam tiyo ikan ni Jenny. Ang paiso? Ipawitan na kiti kwarta? Wala nang, ngam ko na ako na. Saan yung ikan ni Jenny? Ay, ariglado anak ko. Oray siya kung ti agawat iti ipawit mo. Bayam day jay na balang kantis. Imot day jay. Sige nanang, manipot ita. Orayin nyo iti binulan ti ipawit ko. Ay, wan. Ay, day taman ti soldado nga anak ko. Awan ti kaskan ka. Ha, the best ka. Lola, da kayo matgayam ti masabat ko. Nainbaga bigat yo. Ikan nakakaditi nami ti kwartam. Well, Lola, ni Daddy ati saan amang mangtad? Ha, ikwa. Ikan na kanto siguro, no madanon. Sige, tada papanak. Agur uray dagiti kakadwak ijay. Sige, Lola. Inak pa yung matijay pagadalan mi. Bye, Lola. Sige. Ikan mo ti inana. Apay ko mga ikakpay. Pagsugal ko kit din Ikak to, no mga bakak iti ado. Delikado sama tinakitak, friend. Anya ka di tinakitam. Idi nagkaangkas kayo iti motor ni Sir Darwin. Nakita nga in video na kayo ni Joanne iti asidagtigate. Ha? Ala, sapay kalaat nga dalimabas nga ubing. Kat kalaat ang nagpreno ni Sir Darwin. Naarakop ko tilikodan na. Ay, nakita nga isursurot na ti cellphone na idi sumungad kayo. Kan idi bigla nagpreno ni Sir. Amang ano day siya babae iti makagapu iti ilalamiis ni Sam kanyak. Madisamot day yan, friend. Nadalos ti konsensyak, friend. Nakiangkasak laang tamaladaw akon. Asino nga ti umawag? Saan mo't anak ka phone book kanyak? Kabarbaro ang number Song batak market di. Hello? Asino day toy? Kunam siguro na siya tilalagi man niya. Palang kantis ka, babae. Anya ka diti sasawa mon lakay. Awan ti madinga aramid ko. Ulbod, ti kunam siguro, awan ti makakita iti aramidem dita. Awan ti madinga aramid ko. Pagtsanak ko ma. Saan ka na makapaglibak? Anda pamanagnak ko. Anya ko mati pamanatnat mo. Awan ti dakas nga aramid ko kunak manan. Amo ti Diyos na ita. Saan mo nga iraman ti Diyos iti kinadakas mo? Amo ti Diyos. No asino kadata ti agar aramid iti dakas. Bye! Hello, darling. Anya ka diti makunam ita. Nasingpet ka diti asawam. Inawagak, kat pinagsasawak. Anya ti kunana, idi pinagsasawam. Nadanos ka no ti konsensya na. Tawan ka no ti madingar aramiden na. Awan ko ng kadipay laang. Inarakop na pa iti kinaangkas na. Sinalpag kiti di dya babae. Palang kantis. Good. Kumusta ka ditan? Anda kami pailangi ti bantay. Pasaray, adulat na ti ka-enkwentro mi aribelde. Agan-anad ka Ayun gayam, nagkita kami kininanang mo. Inikak iti kwarta. Ay nakastawon ay tiragsak na sika. Pinawitak. Imbaga nga ikan na ni Lenny. Naalak mo tantimpaw it mo kanyak, darling. Thank you. Saan tayo pa makasalog? Urayan tayo ti helicopter amang yag iti abasto tayo. Sapay saan tayo kabisado dito'y bantay, Commander. Ang mga lulibatan da tayo ti kabusor. Isungaro da saan tayo abasta rumrumwar iti sarikad-kad tayo. Awan ti rumwar ngagmaymaysa. Wen sir, matungpal ti bilin nyo. No adda sumunga da helicopter, sigurado aday jayan ti umemangyag iti abasto tayo. Amangan no adda manan rebelde iti asidag, Commander.
Isu nga rod nga agridam tayo anaimbag. Awan mat ti makitak dito'y larga bista ka rebelde iti aside. Oh, si kamad gayam, Jenny. Kumusta? Kastoy, adamang padpadakas kanyak. Ngam sapay ko matakasyan ti Diyos, kat agnakam no asino man day taatao. Tibiyag dito'y lubong. Kasapulan ti sirib, tapno maragpat ti tarigagay. Nga uray adamang pardaya, kasta ka di? Makuna ka di, apanang pardaya. Nupod no nga adda aramid ti tao, amadi. Kaadwan na ati tao amadi ti aramid na, iso ti managatap, kan managpardaya. Anya ti kayat mo asawan? Ti masirib, makaawat iti simple laang abanag. Ngam, saan namat maturog ti Diyos? Mabalin ayamat amaturog ti Diyos. Isuarod amakit-kita na, no asino ti mairuruman, kan ti mangiruruman. Nakitak mo't nagsarsarita kayo ka ni John iti ruwar ti campus, friend. Amang ano in forward na kan ni Sam timbagam nga in video na. Imawag ni Sam kanya. Imbagaan abalang kanti sa kano. Apay adi ka nagpalawang, friend. No talaga nga ay ayatan nak. Agdamag pa'y kuma, sakbay ahusgaan nak. Sabagay, no awan pa nagtalag na kan ka, kaawatan anak kurang mati panagayat na. Daitang arod good friend. Nabayagan na impanag ti sakit tinakam ko. Ngam no agdamag akan ko ana, agong at agos. Ngam rumbang agpalawag ka, friend. Kuma, no dumngag. Ngam saan tagong at matadagos. Iso asaan kun apilitan, no di na kayat adanggan. Anya ka di tinapasama kini Sam. Apay akas lang makapungtot iti agsarsarita kayo. Jack nga rod maawatan, sir. At dan samot nakita na iti cellphone na. Isumat ang tinagpungtutan na. Nasingit kayo iti tunggal maysa. Di na ka di imbagakan ka? Ibaga na ko maitayan, sir. Ngam husto mat nga adda signal, nga adda karkar namanan iti aglawlaw. Ala, agridam tayo nga roden. Ang mga no adda manen umar-arubayan dita akalaban. Sige nga rod, sir. Mapanak iti banda, ako na mapapanaka. Okay. Imbagi jay ta makitam no adda sumunga da kabusor. Di da ka basta makita jay. Ta nagdadakkel ti bato apaglingadam. Kunak no awan kayo, nana. Apay, adda ka di ibagam. Ay, nagalaskat ti panagsungsungbat ni Jenny. Ay, masuro na kiti dayjay a babae. Imot! Sikala ko man tinagbalin ang manugang ko. Uray iso ti ingkalay sa ni Sam. Takukwak matipuso ti anak yun, nana. Mabalin ka di nga awagan na kon iti nanang. Ngamin, at magayam nagkinaawatan niyo iti anak ko. Nanang. Kinapod no na. Nagdan na kami iti apartment iti asidag ti kampuda. Sakbay nga imalis da iti Mindanao. Kastagayam. Isumat lagayam asaanan nga agaw-awid idi ditoy. Marriage certificate lang ti talgad ni Jenny. Ngam, kukwak ti puso kan Rick na ni Sam. Kan, kukwam tupay ti kwartana. Awan para ka ni Jenny nga imot. Bro, itatadda tayo dito'y kampo. Anya ka di tinagpungtutam, idi adda tayo di bantay. Ipakitak ti in forward da kanyak a video. Kita akman, bro. Ay na, bro. Di mo ka di makita ti ubing ang nagbalasiw. Iso akila at ang nagtreno ti motor. Kalaat mo't nga marakop ti asawam. At dalakit di relasyon da iti dayta lalaki. Apay nga rod anak angkas iti motor na. Saan samot kan anayin kalintigan dayta, bro? Husgam adagos at di mo pa'y mat napanaknakan. No awan ti apoy. Awan mat ti asok, bro. Ngumno maminsan. Depende iti pasamak, bro. Saan mo nga isakit ti asawak, bro? Bro,
Awan ka di pa nagayat mo iti asawam? Tapay akaguram. Hello, Lakay. Kumusta kan dita? Nakaawag ka mat? Naira na nga da signal dito'y ayan mi ita. Ginundawaya ko na ating mawag. Natalgad kayo kadidita, Lakay. Awan bakad. Awan tayo mo tinakita mi akabusor. No adda makita dagiti kakadwa mi iti asidag. Agkunay kamin. Madamag ko man gayam. Asino ka diti mang padpadakas ki ni Jenny? Imawag ni Sam ka ni Jenny at pirmi nga unget na. Iso nga inulit ko akinita ti cellphone na. Nakita ka. Ngayon forward ni Joanne. Agpaiso pay laang ti kunak ni Joanne ti mang parpardaya ka ni Jenny. Diyak maglamamati. Tamamutan ni Jenny. Saan nga isutay klase ti babae nga gayayam iti apoy. Masyanak pa yan ki ni Jenny dito eh. Saan pa'y gaya mapapawitan ni Sam? Anya? Kat no pasaray kaduak. Numapan kami iti remittance center. Kasta ka di? Imawag ni James kanyak idirabi. Naibaga na pasaray agkadwada kanu kanila kay mo amapan agpawit iti remittance center. Nalabit nga dapaw-pawitan na sa bali. Amangan no ni nanang na. Naku na pa'y ni James. Ani kanu Jo ang tinakita na nga akin account iti nangi forward iti video. Kunakon kat. Masigurado ka nagsinubyan dagiti dua. Dakas day jay a Joan. Amo na nga da pamilya jay tao tutupan naman. Si Bibiak pay laang. Ngam addan iti impyerno ti kararwana no saan nagbalbaliw. Apay nga tangad da kasta klasin ti babae. Agawan na ti saan arumbang apara kadakwada. Ikarkararag ko asapay ko matagnakam dan nagpadpada. Ngam awanan ti panagayat ko kanisam. Gapo iti naramid na. Kan hinusgaan da ka nga awan mat ti mading aramid mo. Amom adyak maramid ti pagpabasol da, friend. Di dak ko maipadpada kadakwada. Naalatan timpaw it ni Sam, nanang. Inak agpasyal, kan mapanak ag shopping. Da kayo ngay. Inak mo ti ayan ti agururay a classmates ko, ah. Classmates? Agad-adal kayo ka dinanang. Classmate ko, ititong it's. Kunak noan niya itayan ang classmates ako nayo. Tong it's met gayam. Wan, tapno saan amadlaw asukal, terarabidan mi ijay. Nalaing kayo, nanang. Iso nga agbagay ta. No data ti agkatugangan. Kaslakas jay latan, nanang. Agkatugangan tan. Wan data ti agkamarmares. Saan aday di ajay ni? Nagkasarda nga agpaiso, ngam anya ti Serbina ngay da di nagkasaranda. Ngarod Kasla awan mat na sabat mo, Jenny. Maestra ka pa'y mat ngarod. Agdardarasak namin ama pan iti pagadalan. Pasensya kan, ngam awan panawan ko kadagiti awan ka is-kan na tao. Maladaw akon. Pagparangam, nga awan ka is ka. Gaputa maestra ka. Apay ngarod ako kwak pa'y laang ti puso ni Sam. O, asino ita ti awan ka is ka na? Agsipod ka di ka makakita iti kabukbukudam. Makisaw-saw-saw ka iti saan mo aduyog. Siyak ti sigod ang kayan ayat na. Saan ko mainagaw ni Sam? Tanagwin na swas kayon, sakbay asimre kak iti biyag na. Di ka di makasarak iti kabukbukudam? Iso asinubliam tinalpas mo nga imbelang? Di ka kan? Uray anya pa'y tar aramidam, Jenny. Kukwa ko ni Sam. Anya ka diti padpadaanam, Joan. Adda ka mat iti asidig ti pagadalan. Tapno makakita ka kadi iti video. Anya nga i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat.
Dadaalam ti pamilya ti akin pamilya. Awan laka din ti sabali. Anya ka diti padpadaanam, Jongan. Adda ka mat iti asidag ti pagadalan. Tapno makakita ka, iti i-video. Anyang i-video ang sasawam? Saan kit din? Kaasi ka mat. Dadaalam pa iti pamilya ti akin pamilya. Awan la ti sabalen. Anya ka din ti sasawam, ah? Saan kan nga gindidi? Saan kami akay pas nga idikalman, tapno saan kami amakaangot iti tinaltal abaraniw ako nada. Jak amot isasawam. Pumanawak man langan. Che! Uray ka lubam tinabangsit, sumngaw kat sumngaw tulat ta. Oh, madlawan nagsangsangit kan naliday kagayam. Nagkita kami ka ni Joan di Tarwarte Campus. Nakitak met. Jak nalapdan a pinangagan iti sao. Uray siya, friend. Pinangagak mat. Sakon to tinalikudan. Barang ano mang rikna. No, adarik na na. Kastansa dagiti kabit. Isuda pa'y tinatangsit. Siyak di tao asan amang idaldal iti bagina. No di dakon kaya. Panangluko ti aramid na. Sikapay lang ti addaan karbangan kanisam. No isupay lang kay ayatan na. Awan mabalin ko. Ngam agtek sa kanisam. Ibagak nga awan ti madi nga aramid ko. No basaan na. Nasayaan. Ngam no saan. Adakan kwa ng data. No di nakakayat adanggan. Mayat ngagpaiso no i-text mo. Basaan namat siguro. At damot text ti nga. Basaak man niya ti bagbagana. Sapay kuma tan salon at ka. Tapno mabasam daytoy ipalawag ko ken ka. No pakaragsakam ni Joan, awan mabalin ko. Nabayagan nga impanak ti sakit tinakam ko, iti aramid mo. Ngamkid dawak adi mo ipulagid kanyak ti basol, asika ti mga aramid. No nakiangkasak man kini Sir Darwin, awan mali siya na dayjay. Ti panang baybay am kada kami, adi nakampay ipawitan iti sweldom, addakan kadaytan. Ulitak, awan ti madi nga aramid ko, ammo ti Diyos dayta. Sapay kuma, tapakawanan ti Diyos ti agar aramid iti dakas. Bro, apay akas lada pa kariribo kam? Awan dayto bro, at dala pang panunutek. Aman, mabalin na maamuan. Mamati ka kadi iti video iti cellphone ko, bro. Kita manalaing bro. Agayat kan ka tinangi forward. Kaya na ayat mo hindi. Ang insukat na ka. Ita, isupay lang ti patsyam? Isupay lang tayo ayatek, bro. Anya ka di ti addakan ko na, ngawan ka ni Jenny, bro. Di mo ka di makita, nga uray masaksaktan jay tao. Saan nga agtagtagari? Mariribo ka na, bro. Saan ko nga muna niya tipod no? Ape adi ka agdamag ka dagiti kakaduan aman norsoro. Sigurado lakit di akaluban dati aramid da. Nakatrabahuan da lakit nga rodida. Awan ti makaluban adakas nga aramid, bro. Di damot siguro kaluban, no adda makita da amading aramid na. Nabayag asana nagawawid ni Daddy. Apay ka di, Mami. Mabayag da ijay Mindanao, anak. Saan ka di nga dagubat ang mapaspasamak ijay? Adda, ngam saan nga amin apasat ti Mindanao. Adda dagiti pasat nga atakaran dagiti rebelde. No sa dino tayan ti rebelde, ijay mo ti papanan dagiti soldado. Kasanon, numalibat ida ti rebelde, Mami. Isungarod nga aduda, adda parawanawan. Adda larga bistada, tapno makita da iti adayo, no adda umay akabusor.
Kasta gayam, Mami. Sapay kumata saan ama isagmak ni Daddy. Naabakak mo't idikalman. Ay, awan kat nga rod kwartak itan. Uray syakmat, nanang. Ngamin, ada ginatang ko anapintas abag kan sapatos. Addan tumanan ipawit ni Sam inton umay abulan. Wan ananang, agpaw ito manan. O sige ha, tainak pa'y mo't ije balay mi, nanang. Kaano ka kanimanan nga umay? Umayak tulat na. Bastawan pa panak. Agkuyog tantumanan amapan mangala iti ipaw iti anak ko. Wala nanang, dagasan kanto. O sige ha, inak marudan. Saan arumbang nga itad ko kanpuan na tinabati ang kwarta? Naglalaingan na ngay day tabaka. Tsak mo't nakita ni Joan iti Ruarte Campus gayam. Awan siguro tanagbaligi anang pardaya kanya. Pasaray mapan kanumot ni Joan iti balay ti ina ni Sam. Nadamag kumat dayta, friend. Bayam, isuda mat ti agbagay. Adapay na kay baga kanyak, nga agkuy-kuyog da amapan iti remittance center. Sana bale, in-text ko ni Sam. No patsyanak, agyamanak. Ngamno ni Joan ti patsyan na. Awan mabalin ko. Saan nga tan amalawlawagan ti susik yung agasawa? Kaslasan ko matan atari gagayan, friend. Nalpasak kun anasaktan. Saan nga ta mailiw iti anak mo? Uray mailiw, no saan mat akailiw ni Lenny ti amana. Saan nga ta ngagsublikan ka? Diyak ka mo nagsubli pa iti panagayat ko iti asawak. Sinaktan na. Iso anak po na san ti panagayat ko kankwana. Gapo ka dagita rebelde. Saan tayo ang makaawid iti babbalay tayo? Mailiwak pa ikit din iti pamilyak, sir. Makaawid tayo lang, no awanan ti rebelde dito arehyon. Anyang amin ti ilablaban dagita rebelde. Manglilibag da. Kaya't da tagikwaan ti daga masakupan da ito'y alugar. Ngam saan mat nga ipalubos ti turay. Naglalay nga dagita rebelde. Di damat kukwa. Medyo nabayagan tayo dito sir. Amang padpadaan iti kalaban. Dito'y paymat nga rod kabambantayan ti sakupan da. Iruruman da pa'y dagiti umili. Alaen da dagiti produkto da. Sa bali mat aklase ti pagbirenda. Do kumangamin sumukudan. Nagmayat kat kuma. Budno da kunam. Awan mapasamak arin nupak, no awan dagiti rebelde. Nakitak dagiti dua nagkuyog. Naglugan da iti tricycle. Asino adwa, friend? Da Joan kantiin na ni Sam. Amangan no nagtinulungan da ka pinardaya, iso agim mura ken ka ni Sam. Mabalin na kasta. Taada ngaming gundaway idi, adumaw dawat ni nanang iti kwarta. Kunana para manak kanumot iti sweldo ti anak na. Inikam ka di? Saan na kamot apaw-pawitan ni Sam? Da itatimbaga, ngam pimmanaw at tumanabutob. Kunak na ikakto na og sweldoak. Apay ko mga ikam, di na kantupay maikkan ti anak na. Si kantukit den ti mangtad kan kwa na. Kumamot no saan asugado? Ne, si kamot ti masabat ko na. Nagapuam ka de. Nangabak kan samat iti sugal tamayat ti isam mo. Aywan, maestra. Swerte kita nga daw. Ada nga ro dun maitad mo ija apukom ani Lenny no kasta nana. Ay, pagpunak pa da ito'y, maestra. Inton dakdakkel taon, ison taon ti panangtad ko. Naggapo siguro itinasingpet a soldado nga anak mo ti pinagpuunam, nana. Anya ko mapay ngay. Awan sa bali a paggapuan ti kwartak, no di isulaan. Ibaglakit din ata kanayon nakapawitan ti anak ko. Kasta ka di, nana? Imbag ta nakapasyar ka dito ibalay, friend. Nasabat ko ti katugangan. Naigalis ti dila na. Di na mo nga agayam ta. Imbaga na abinulan ka nung agpaw-paw it ni Sam.
kunakon kat. No day tati pagragsakan da. Bayam, friend? Sorry, friend. Saan ko man nga imbaga, tapno saan ka amasaim. Agyaman nakit di kan kataindanon mo amin kanyak. Amin amadamdamag mo. Masyanak namin kan ka, friend. Nasingpat ka ngam irururumanda ka. Mas dawak mat iti asawak. Namatila at dagos iti panang pardaya da kanyak. No siyak nga tati pakapasamakan ti kasta. Jakla amon, friend. Masapol anatib karak para iti anak ko. No ngamin paikulbuak, kaasimot ti anak ko. Bilibak iti kinatibker mo, friend. Bro, naamiris mo ka din. Asan arumbang aguraam ti asawam. Mariribo ka nakpailain, bro. Ngem ni Joan pailain ti ipitpitik ti pusok. Apay nga rod ngayon kalaysam ni Jenny. No saan mo akap-kap na kan? Kuna kami no saan kami ngagkita idiki ni Joan. No sa balila a babae. Ang mga no indarumdakan. Ay na, hindi mo ikan gayam iti abasto ti aginam. Timot kabit mo, ti pangpangtadam iti kwartam. Uray ni nanang ko. Imbaga na balangkantis ni Jenny. Amom ka di. Kanayon kano amapan makisugal ti inam. Imbagak mat idi ngay sardeng nan. Ibalakad ko kan ka. Adamagam iti anak mo. No ikan ni nanang mo iti kwartana. Hello? Asino ka di daytoy? Sakta ito'y anak. Kumusta kan? Daddy! Nasaya atakmat. Ngam ni mami, kanayon analiday. Adda pa'y dyan makitak ngagsangsangit. Kaya't ko amamuan, numanutit itid kan ni Lola makwartam, anak. Kwarta? Ni, Daddy, di nakmatikikan ni Lola iti kwarta? Ngam, kunati kaadanak, akanayon kanu amapan iti sugalan. Agpaiso ka di adi nakaikikan ni Lola iti kwartam? Nilaang matmami ti mangmangtad iti kwarta, Daddy. Isulaang ti mangipatpatag kanya. Sana pa doon ito, anak. Patpatgin kamit. Kasta ka di? Jakmat ngamin marik na, Daddy. Di ka pa'y agawid ditoy. Saan kami ngamin na basta makaawid, anak? At da kami ngamin dito Mindanao. Kasta ka di, Daddy. Agan-anad ka nga rod dita. Mami, inawagan na kitay ni Daddy. Anya timbaga na anak. Dinamag na, numanutit-itid ni Lola kanyak akwarta. Anya nga sumbat mo. Imbagak asikala ang timangmangtad iti kwarta, Mami. Ang mga no in-text ni Imelda iti asawa na. Kat imbagamot ti asawa na ka ni Dadim. Adi na kaikikan. Kasta nga ta, Mami? Wan anak. Kan, ang mga no ipawpawit ni Dadim ka ni nanang na. Wan no ka ni Joan ti kwarta. Para kumakadata. Mami, jak maawatan. Apay asaan asika ti pangipawitan na iti kwarta. Talaga adi mo pa'y maawatan ti amin ita, anak ko. Hello, anak. Nagpawit ka kadimanan. Mano ka itid mo kinilay ni nanang? Ha? Kwa. Kakumaide. Kuna na nga adda ka no kwarta na. Di na siguro kaya ti itid ko. Mano abulan na nagpawpawitak, nanang. Apay adiyo man la inikan ti anak ko. Ay na, madino ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na. Anila ang mami na ti mga patpatagkan ko, ana. Mano ka din ti impaabak yung iti sugal, nanang. Ay, kwa. Sa anak mo't kat nga agsugsugal. Igat-gatang ko mat iti agas ko. Madeno ka na yun nga ado ti kwarta ti ubeng. Imbaga na anilaan ka no mami na ti mga ipatpatagkan ko, ana. Mano ka din ti impaabak yung iti sugal. Sa anak mo't nga agsugsugal.
Igat-gatang ko mo titiagas ko. Kanayon kayo kano maapak iti sugal, nanang. Asino tinangidanon kan katapag sasawak? Ora ipungot-pungot ko pa'y Ni ka di Jenny, ha? Imbag tanasamat ka, si ka babae. Apay ka din, nanang. Makapungpungtot kayo, mat. Apay nga indanon mo kun ni Sam nga agsugsugalak. Peste ka kitdi. Saan ko nga ugali ti mamardaya iti padak a tao, nanang? Apay, kanayon kayo ka di nga agsugal? Apay adamagam. Saan mo mata kwarta ti pagsugsugal ko, Awan ti indandanon ko, nanang. Damagan nyo iti anak yo, no asino tinangidanon kan kuana. Saan ko nga ugali ti makibiyang, oray parpardayaan dak. Dita kayo. No saan nga iso? Asino nga tati umapal anangidanon? Ha? Di naktukat pauitan ti anak ko. Anya nga iti pagpunak nga agsukal no bilang. Ana, idi imawag ni dadim. Imbagam ka di nga agsugsugal ni lolam. Wen, mami, isumat ti imbaga ti kaadalat. Kanayon kanon ni Lola iti sugalan. Nagsabat kami itay. Agong ungat. Dinamag na no siyak tinangidanon ka ni dadim. Imbagak nga awan ti indanon ko. Ha? Imbagam ka di asyak tinangidanon, mami. Saan, anak? Diyak mo't amo, asi kagayam tinangidanon ka ni dadim. Mga noong tanak ni Lola, mami. Di ka agdanag, di nang tumaamuan. Malaksid no ibaga ni dadim. Awagak ni Daddy, taibaga ka di na ibagbaga. Kabutang ko ngamin ni Lola. Hello, Daddy. Imbag ta na kontak ka. Kanayon ngamin asaan ang makontak ti cellphone number mo. Apay ka diyan, ha? Saan mo ko mga ibagbaga ka ni Lola? Asyak tinangidanon ang makisugsugal. Tapay. Naungat ngamin ni Lola, Daddy. Di mami, ti pinabasol na anang idanon kan ka. Sige, anak. Saan ko mat na imbagakan ko, ana? Asikatin ang idanon kanyag. Di kagdanag. Thank you, Daddy. Ket, kumusta ka mat tandita? Kastilata, Daddy. Agad adalak ana imbag. Kasta ngamin ti imbaga ni Mami. Sige, Daddy. Maladawak ngaminan. Bye! Di mo't imayan ni Joan dito'y balay. Sapay awan kwartakon. Di mo nagpawit ni Sam. Inakman kit di padasan ti umutang. Tagbayad akto no agpawit ni Sam. Masabat ko ni Maestra Imelda. Oh, nana. Mayat mati sa mo abigbigan. Napintas ka ngamin itaabigat, Maestra. Ita ka dila ang abigat na napintasak, nana? Saan mo't kiti, agpautang ka man kiti iti kwartam, Maestra. Itad kunto inton makapagpaw iti anak ko. Inala da giti eskwela ti kwartak, nana. Imbayad da iti tuition da. Kastaya. Kan tinadumama't, pinagbayad ko iti loan ko. Sige nga, Rod. Ay, pasensya ka na, nana. Naranaamat nga minti pa nagbabayad da giti ubing. Nasabat ko itay ti katugangam. Umut-utang mat iti kwarta. Ha? Kat, pinautangam? Saan, friend? Amok nga min anaglaing ngagsugal. Amanga no isugal na ti utangan na. Binukuda na timpaw-paw it ni Sam. Uray ko ma, no inikkan na ti apo ko na. Nagpadaan da nga ginaanak kurang ti panunot da. Nakulaapan ti panunot nila kay ko. Gapuken ayat. Mapakawan mo nga ta, no agkid daw ken kay ti pamakawan. No napod no lakit, di friend. Tao akla ang amamakawan. Kasano? Kat kunam anapunasan ti panagayat mo iti asawam, friend.
Tapno saan ang madadaal ti estado ti pamilyami. Kapilitan, para ka ni Lenny nga anak mi, friend. Agsagana kayo. Ado kano ti simbang bay ang nagtagi-armas iti may sa barangay. Intayo manan nga ron makigubat no kasta, sir. Kapilitan, tay sukat nga rod ti trabaho tayo. Nagrigat ka ti kastuyan. Uray ko ma, no kabisado tayo ti kabambantayan dito eh. Iswasaan tayo nga agsisina. Isagana tayo amin na kasapulan tayo ang makigubat. Wan sir, nagrigat. Ado ti awitan tayo. Saan kano ang makadanon ti lugan ni Jay? Magmag na tayo asumangat. Wan nga rod sir. Apo, kasyan na kami. Ilisin na kam kuma iti kabusor. Kasano nga ilisin na tayo kat mapantayo nga rod iti ayam da? Anak, agriing kan. Maladaw tan iti pagadalan. Mami, pudno ka diti tagtagainap. Diyak amo anak. Ngam kunada, ano iso ka no ti pampanunutom sakbay amaturog ka? Ada posibilidad na ama itagtagainap mo. Kastagaya, Mami. Apay, ada ka din na tagtagainap mo? Natagtagainap ko ni Daddy. Agbababay mat. Adda kampay idit papanan na. Iliw mo la siguro day ta anak. Mala, bumangon ka. Tapno saan ta amala daw iti pagadalan. Sige, Mami. Oh, apay akas na di ka makaid na, friend. Diyak man ang mugayam. Imawag ni James idi parbangon. Mapanda ka naman makigubat. Kasta ka di? Imbes nga agdandanag ka, agkararag tayo kat di. Asapay ko mata mailisi da iti da ita agubat. Italang agdanag akiti kastoy. Sigud mat ano iyawag na ang mapanda makirangat. Saan mat akastoy tiriknak? Pagkalmaam tariknam, friend. Awan maitulong ti panagdandanag mo. Ngamdakkel ti maitulong ti kararag. Sige man, Fred. Mapanak di talamisahan ko. Ipasnak ko ti dumawat iti panarabay ti apo. Nasaysaya at pay. Ngam ti kasta nga agdandanag ka, friend. At datayon dito yung ato kakadwa. Yes, sir. At da sumungad iti baba. Aduda. Isungaglingit kayo anaimbag. Yes, sir. Murayan nyo ti mandar ko. Wen commander, aduda nga agpaiso. Saan tayo nga agpadlaw? Di da ang mga datayo ditoy. Apaman ang makasidagda. Tirain tayo idan. Urayan nyo laing ti signal ko. Wen commander. Yes, sir. Aday ta. Umas asidagdan. Agar arudok da. Ngam di daan mo nga at datayo dito yung ato. Ala, agsaga na kayo. Men! Fire! Ha! At naman sa bali ang grupong aggapo iti sikigan. Aduda! Ha! Pati iti nga to, Commander. At dadapay. Umalis tayo iti naglingatan. Subortaran dak, taumunak iti day japaset. Iti ayan ti dakala ba to? Sumaruno kayo, met. Sige, sir. Numakadanon kay Jay. Sumaruno kami, met. Apay nga tagakabakabak. Addaawag ni Sam itay parbangon, nanang. Mapanda ka no makigubat iti kabambantayan iti Mindanao. Ay, isumat lagayam nga agkabakabak. Gubat man gaya man. Nalaing mat ni Sam, nanang. Amo na ti aramiden na. Adda ayalin na ingan no bala ti pagsasaritaan. Dayta nga minti ko, nana. Idiimbag ak nga agan-anad, nanang. Iti kabayag na kasoldado. Italang nga madanhagan na kiti kastoy. Ita ka dilang asumabak da ijay Mindanao, nanang. Napnapandamat idi. Ngam ijay kanosolo. Isabalin samot ita. Mindanao kanumot ti ayan da ita, nanang. Dagitan tumot a rebelde. Ay, no kasta. Saan man nga roden ang makapagpawi iti anak ko.
no addadamanen iti gubatan. Anak, apay analiday ka? Mami, apay asaan ko ang maawagan ni Daddy? Imbaga ni Imelda na panda ka no nakigubat anak. Iti ka no kabambantayan. Amang ano awan ti signal ijay. Isumat lagayam ajak maawagan. Saan ka nga agdanag? Awagam to inton adda signal da. No madama ti rinupak, saan da amasango ti cellphone da. Awagak tungarod inton rabii, Mami. Wan anak. Mala, ingka pa'y makiayayam ka dagiti padam nga ubing di tarwar. Nalpas mon samot kan ti homework mo. Wan, Mami. Sige nga, Rod. Diyak impadpadlaw iti anak ko. Amadandanagan akmat. Sapay ko ma. Tawan ti dakas ang mapasamak kadasam. Nanang, diyak matin maawagan ni Sam. Madama pa'y nga tatirangot da. Nagbayagan arangat. Kasanuda nga tan iti pagrangrangatan da. Pagdaksan ti soldado, mabalin la kumasaanan nga soldado. Ngam no awan soldado. Kasano ti pagilyan tayo? Ayun, mo't kit di isuda ti mang salwad kadagiti umili kontra kadagiti kapuso or Padasat akontaken manen, bareng makontak kun. awang gayam. Adda kadwa ni Sam a soldado at taga ditoy. Inak man kit di agdamag no nagkuyog da ijay gubatan. Nakaumay ka mat nana. Ada ka di ibagam? Adda ka di awag nila kay bukan ka no nalpasan ti rangot da kadagiti rebilday. Ay, awan pa'y mat nga rod nana. Amangan mo awan ti signal ijayanda. Ay, makapadanag ti kastoy. Apay nga aggapo pa'y dito iluson a soldados ti mapan makirangot ijay nagadayaw. Ado siguro ti soldados dito ay ngam ijay nana. Kapilitan ang mapaya banda no kurang ti soldados ijay. Padamagan na ko ma, no anyaman tiyawag kan kanila kay mo. Wan nana. Di na kay kadi pinadamagan sakbay anapan ijay gubatan? Imawag ka ni Joanne. Anya? Saan ka di? Ani ko ma Jenny ang kasamiento na tinawagan na? Ay, Jackman amaw. Delikado tayong sabro. Nagadot ti kalaban. Huwag nga rod, bro. Kumlab ka pa ila dito eh. No delikado lata. Masapul nga agkamang ta iti karayan iti asidaga. Tumpak tayo iti danom. Kasanon mo at damot lang ka busor ijay, bro. Agridam tagdo. Agpaklib talaan. Tumakder talaan yan. No natalgagtan. Agtarayak amapan iti dayja banda. Pare, saan pa lang? Saan pa yan natalgad? Saan? Agbati ka dito eh. Agtarayak amapan iti dayja banda. Saan pare? Saan pa yan natalgad? Saan? Iji abanda ti ayan tinang paltog. Dayahin. Natamaan ti awan ng bain. Inakiguyod ni Sam. Kat mapangkam itinalingad. Sam, iguyod ka itinalingad. Nakita na kasiguro ni Commander nga da iti asadaga. Umawag iti rescue. Agyaman. Grabe ti tamak. Pare. Sige, tarapatan taday tasugat mo. Makitak dito yung natasugat ni Sam. Katrap-rapatan ni James. Umawag ka dagos iti rescue team. Can you hear me, rescue team? Location, battleground at mountain range. At darapaltugan na kadwak. Copy. Loud and clear. Okay, 10-4. Over and out. Commander, ado tinagsayasay adara ni Sam. Adan umay a helicopter. Masapol ama airlift adagos. No awitan nga isalog, marigatan tayo. Tadayo. Agkapsutan, sir. Amangan kindinom ay busan iti dara, no di pa'y makadanon iti ospital. Yawag mo iti asawa na. Tapno saan ang makigtot, no anyaman ti mapasamakin ko na. Yes, sir. Iawag ko ka ni Jenny. Agayam da ka ni misis ko. Sige. Ibagam anasugatan ti asawa na. Yes, sir. Hello?
Sino daytoy? Hello, Jenny. Ni James daytoy. Ngamsaan ka kumamakmaklaat. Ha? Apay, anya tinapasamak? Adda kami pa ilang iti bantay. Ururayan mi ti rescue. Napaltugan ti asawam. Anya? Inyawag mo ka din iti kabit na? Kabit? Awan karbangan ti kabit na amangan mo. Sikat ti addaan karbangan. Kat, kumusta itang ti asawak? Ipan mi pa ilang di ospital. Ururayan mi ti helicopter amang rescue. Sige, tayo nakipakaamo ka ni nanang na. Itaban pa'y babae. Anya timayam ditoy, ha? Nanang, napaltugan ni Sam. Dahil na timayak ditoy. Inyawag da kanyak. Apay, saan na siya tinawagan da? Katsyak jay ayatan ni Sam. Pasensyakan. Ngam saan ati kabit ti awagan da. No adda ka kastoy apasamak. Kabit kalaang. Ditakan. Ay, kasano nga ti anak ko? Ay, makapagpawit nga ta. Nasakit na ito'y nanang. Ni Jenny tinawagan da. Saan ka ta siya? Awan ka di ti serbit. Nalabit ka agpaiso ti kunana. Kabit ka nga, men. Nagalasad ganti balikas sa kabit. Kas lagraraman. Wala niya. Agraraman ka ka di? Sa anak nga agraraman nanang. Gaputagin inayat kami kinisam. Adda tayon iti helicopter nga agturong iti ospital. Sir, nagkuting ni Sam. Padasa makasarita no makasaupay. Bro, dandani tayo iti ospital. Pakiredam ti pakinakan mo. Kabaalam day ta. Itugtudo na ti cellphone mo. Kaya't na siguro akasarita ti pamilyana. Babit lang. Tawagan ta ni bagat mo. Ato iti cellphone, bro. Agsao kalatan. Kasaritam ni bagat mo. Hello? James, ororayag ti awag mo. Kumusta ti asawak? Bakit? Ah, Sorry. Kadagiti madi. Ngayon na naramit ko. Sam? Kumusta kan? Kakapsot ako na. Kumusta? Ni Lenny. Aday di pagadalan da. Aginanakan, taptasan ka marigatan. Agawid akto. Bakit? Orayin dak. Sige, ida pa mo ti cellphone. Taptasan ka marigatan. Inibatan ng ti cellphone. Bro! Agring ka! Saan ka kumapit? Bro! Papayan. Awanan, Commander. Awanan ti Pursuna. Saan na makadanon iti ospital? Imbag na nakasauna pa iti asawa na. Bayan awanan iti angas. Piman matikadwata. Gampimusay kasbanwar. Tanatay iti gubatan. Dahito iti pagkrigatan ti may sa soldado. Dahita ti sinapataan tayo apagrebangan. Timang salwad iti seguridad ti umili. Nga ho, sir. Nga maibwis matibiyag tayo. Mayawid ijay Luzon ti bangkay ti kadwa tayo. Siya kunti may sa amang escort iti bangkay, sir. Adu tayo amang kadwa ken kuan. Aging kay ijay balayda. No kayat ni bakit na ti sumabat ijay airport. Adda military truck amang alaken kuan ijay balayda. Urayon tayo ijay airport. Adda ka din ng kontak itilugan. Kanti asawa na sumabat, sir. Adan. Na-coordinate ko niti nga to. Napandan iti address ti asawa na. Sukunin da. Kat sumabat da ijay airport. Agkikita tayon to na ijay. Lola, ada military ano pa ni Jabalay? Sinukon da ni Mami. Adda ka di basol ni Mabim? Iso asinukon ti militar.
Sigurado nga dabasol na. Apay asinukundangay. Sabatan da ka no tibangkay ni Daddy sa airport. Anya, Anya? natay ti anak ko. Apay ani Jenny lang ti inayabandangay. Uray ko masya ka. Agraman ni Joanne. Kasya timbaga dagiti militar, Lola. Sige, Lola. Intay sa balay. Tawarayan tayo dyan na mami. Kasanuang ngay nanang. Joanne, kaya't mo ti umay ije balay. Dito'y kumani pang yawidan dakin ni Sam. Imbaga dagiti militar ngay maidya balay. Ngayon kano balay miti pagpalanda ka ni Daddy. Sir, inasitgan ka. Insang patyugaya man tibangkay kay ayatan. Nga maapay adida kinikan iti importansya. Ni Jenny tinangyawid iti bangkay. Asino ka? Tiligal nga asawa ti addaan iti karbangan. Kasanoak, kada kami ti agin inayan. Uray agin inayat kayo. No saan mat asik ka tiligal nga asawa na. Awan ti karbangam. Sir, Agyaman ka kitdi. Ta saan ang nagdarong ti asawa ni Sam. masapol nga ibingayan nak ni Jenny iti benepisyo. Kan pensyon amaawat na. Ibagak day ta inton mapanak manen ije lamayan. Imayak labas si trumidap. Permiti po yat ko. Masapol nga ipasigod jo kin ni Jenny nanang. Nga addabi nga ita iti maawat na akwarta. Ay rumbang lahang. Anak ko ti Pimbosay. Asawa na laang ni Jenny. Kan siyak ti ay ayaten na. Saan aday jay a babae. Masapol nga addabi ngay ko iti benepisyo a maawat na. Umay kakit din numapanak ije balayda. Iparupam asika ti ay ayatan ti anak ko. Sige nanang, kumuyog ak inton bigat. Sana bale, tabasit ti tao a makipagladingit no kasta abigbigat. Wad na, agkuyog ta amapan inton bigat. Tulungan nak amang ibaga iti dayta. Anyan dayta na pasama, Sam darling. Apay pinanawan na kami kininanay. Kasano kami nanak ko? Bukudan lakit di amin ni Jenny. Ti benepisyo ang maawat na. No ti benepisyo ti makagapuno apay nga imay kayo dito balay ko. Itad kunto kada kayo no sumangpet ti kwarta. Anya, itod mo kada kami? Dahito ti makagapuno apay a pinardaya dak. Kat namati mo ti asawa. Namamuyo ka din no anya tinapasamak sakbay ana uyos ti angas na. Anya ti rumbang amaamuan mi. Ingkarigatan na timawag kanyak. Nagsorry sakbay anagsat ti angas na. Anya, hinawagan na ka. Wen, uray damagan nyo ka ni James. Cellphone pa'y ni James ti inaramat na nga imawag. Kunakno ni James ti umawawag. Ngam ni Samat galang. Agpaiso ka dito ibagbagam. Kas itinakunakon. Damagan nyo ni James. Iso ti makapanagnak iti amin. No ti kalkali kaguman nyo, ket ti benepisyo ang maalak. Sige, itad ko kada kayo, tapnumapnak kayo. Kasjay man gayam, kunakno saan mo amay sawang ti imbagam kadagiti dua. Rimwarda, gapu iti kasjay nga imbagam. Napunwan akong kadakwada adwa. Dinadaal da ti relasyon ni iti asawak. Inawagan na kapay gayam, sakbay na uyos ti biyag na. Uwan, iso at imurada. Taamok nga importante ak gayam, kas asawa na. Iso asikat inawagan na, sakbay anatay. Sikat ti pamilya na. Inton bigatan ti panakaitulod ni Sam iti maudi apakaidulinan na. Barang no agbaliw ti panakilangan dagiti duaken ka.
Dani Jenny kung dagiti opisyal ti soldado iti asidag ti bangkay. Jak makasidag. Isupay tinangyawatan da iti flag iti nalpastigan salot. Awan apulos ti kay muding at uray aging inayat kami. Naginayat kayo ngagpaiso. Ngam saan asika ti legal nga asawa. Kastoy gayam ti kabit. Awan na pulos karbangam na pumusay timbilang mga asawa. Ammom kadi nga iti imbaga ni Jenny nga ited nakadata ti rumbang apara kadakwada nga agina. Kasla na tong patirupak gapo iti batin. Sa bagay, oray siyak nanang nabainanak iti husto. Nakaamiri sa kasan arumbang tinaramit na ng dadakal iti relasyon da. Oo ni Rod. Pinardayak mat ni Jenny. Agbababawi ak iti inaramit ko. Oray siya, madigayam ti kabit ako natan. Sikamat ti masabat ko, Jenny. Ingka ka di iji pagadalan. Wen, papanam ka di. Adamot imot mo adakkel abag. Agap aplayak amapanmanan iji abroad. Ngam sakbay ang pumanawa. Dumawat ak kumakan ka iti pamakawan. Dumawat ka iti pamakawan? Wan, Jenny. Sapay kumata mapakawan na. Nakaamirisak. Ang madigayam ti maisa akabit. Jakon kaya tagbalin akabit. Idi kinasarita nak ti asawak. Sakbay apimusay. Kaawatan asyak paylaang ti ipatpatag na. Kablaawan ka. Sikang paylaang ti ayatan ni Sam. Di nakpay inawagan. Sige. Inakon. Kat pakawanan na. Lipatam kuman ti sakit nga impaay ko kan ka. Si papakawanak iti asino man adumawat iti pamakawan. Mamakawan to pa iti Diyos. Siyak tulakit din ti saan. Adyaman unay iti panang dinggegyo, dito'y Ilocano Radio Drama 2026. Manipud iti puso, kayat ko amang Ted iti naunig a panagyaman kada kayo, aming nga agtutuloy amang suporta, mang denggeg, ken mang itultuloy iti panagbiag daytoy a kanal. Ammok abusi ti biyag tayo amin, ada trabaho, pamilya, ken adu abanag a pagururayan iti inaldaw. Ngem uray kasta, ada payleng kada kayo ti Mang Ted iti basit at tiempo, tapno dumgay kada gitoy nga istorya. Daytaket na pateg unay kaniyak, no dumgay kayo kada gitoy a radiodrama, mabaling nga uray basit leng aparte iti aldawyo dayta. Ngem kaniyak, dakkel unay abanad dayta. Tunggal panagdenggeg, tunggal minuto nga adpadaad ti istorya. Ket Mang Ted kaniyak iti namnama a dagiti istorya, ket ada payleng ti lugar na iti puso dagiti tattao. Daytoy a kanal ket saan leng a panghaliwliwa. Para kaniyak, daytoy ket maysa a lugar a pagibinggayan, kadagiti rikna ken kapadasan ti biyag. Kadagitoy nga istorya, makitayo dagiti tattao amang parparigat, mangnamnama, mangyayat, ken mangsagsagaba. Kaslamet leng kada tayo amin iti pudno a biyag. Tikang runaan a tema ti daytoy a kanal ket ti masakbayan. Daytoy asao ket kayat na asawen ti masakbayan wenno future. Apay nga daytoy ti pinili a tema. Ta iti biyag, amin tayo ket agbiag para iti sumaruno nga aldaw. Agtrabaho tayo itatapno, ada na sayaat a masakbayan. Agadal dagiti ubing tapno na sayaat ti biyag da inton bigat. Ken dagiti nagana ket agsakripisyo. Tapno na sayaat ti pagbiyagan, dagiti anak da iti masakbayan. Isu a kadagitoy nga drama, adu kadagiti istorya ti maipapan iti panagpadas, panagtalek,
ken pa nagtultuloy iti biyag uray no narigat. Kayat ko amang ibaga kadagiti dumgeg a uray kasano ti rigat ita, adalata pang namnamaan iti masakbayan. Mabalin ano dumgeg kayo iti maysa nga istorya ditoy, maamirisyo ti bagyo kadagiti karakter. Mabalin a maikadua ti ritnayo kadakuada. Mabalin a maipanpanunot kayo maipapan, iti bukodyo a biyag. Daytoy ti kayat ko a mapasamak, adagiti istorya ket saan leng a marikna ti panagaliwliwa, no di ket mangted pay iti inspirasyon, ken panakabalin iti puso. Iti panakaaramid dagitoy a drama, saan anala kaamin. Ada oras a basit leng ti tiempo, ada oras a nakakapuy ti bagi, ken adamet a tiempo a kaslaawan ti mangdenggeg. Nyem tunggal makakitaak iti maysa a like, maysa a komento, wenno maysa a baro a subscriber, nariknak a saanak na agmay maysa. Isu ano mabalin koma, mangibati kayo man iti komento iti baba ti video. Ibagayo no aniya ti nariknayo maipapan iti istorya. Ibagayo no aniya ti kayatyo a tema nga sumaruno. Tunggal komento ket kasla sarita a direkta, at dumteng kaniya kastagikuwa daytoy a kanal. Keno nagustuhan nyo daytoy a programa, mangted kayo man iti like. Basit leng dayta a pindot, nyem dakkel unay ti tulong na. Mang ipakita dayta a dagiti istorya, ket ada mang ipateg kadakuada. Keno kayatyo pay adumgeg iti ad-adu pay a radiodrama iti masakbayan, di ka malipatan a mag-subscribe iti kanal. Ti panag-subscribe ket kasla pa ng hibagayo a, kayat ko pay adumgeg iti ad-adu pay nga istorya. Ket dayta ket mangted kaniyak iti dakkel a rag-o ken inspirasyon. Dakkel unay ti kayat ko a mapasamak iti daytoy a kanal iti masakbayan. Kayat ko nga agtultuloy nga agaramid kadagiti istorya a mangted namnama, mangtulong, kadagiti tatao a makaramid iti nasayaat a desisyon iti biyagda, ken mang ipalagip kada tayo amin, asaan tayo nga agmaymaysa kadagiti rigat ti biyag. Gapu kadagiti istorya, mabalin a marikna tayo a dagiti biyag tayo, ket ada koneksyon na kadagiti biyag dagiti sabali. Mabalin a marikna tayo, aada mangawat kada tayo. Saan ko a malipatan nga agyaman kada kayo amin. Dakayo ti mangted iti biyag iti daytoy a kanal. No awan kayo nga agdenggeg, awan met ti rason, tapno maipatuloy dagitoy nga istorya. Isu a manipud iti uneg ti puso. Agyamanak unay kada kayo. Agyamanak iti panaglaan yo iti tiempo. Agyamanak iti panag-like yo. Agyamanak iti komento yo. Ken agyamanak iti panag-subscribe yo. Sapay koma tatunggal panagdenggeg yo ditoy, ket mangted kada kayo iti basit atalna, basit arago, ken basit anamnama para iti masakbayan. Hanggang iti sumaruno nga episodiyo ditoy, Ilocano Radiodrama, 2026. Agyamanak unay kada kayo amin. Aggannad kayo kanayon. Ken sapay koma tatibiyagyo, ket mapno iti bendisyon, ayat, ken namnama.